Ko hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Fie talitali kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe he foʻi hiva ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e taumuʻa mo e ʻuhinga ko ia ʻo e tohi ʻa Fakahā ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku tau talanoa he vahe 15 ki he vahe hono 22. Pea kapau leva te tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi, pe te tau toʻo mai ha foʻi lea ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi, pea ne ʻomai fakalūkufua kiate kitautolu ʻa e tohi ʻa Fakahā. Ko e foʻi lea naʻe ikuna, pea ʻe ikuna ʻa Kalaisi ʻi he ngataʻanga, ʻi he tau ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Kuo ʻosi ʻiloʻi pea fakapapauʻi pea kikiteʻi pea tala fakahangatonu mai kiate kitautolu ʻe ikuna Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo mai ai e foʻi hiva ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ko ia ki he 2023, ʻa ia ko e tohi ʻa Fakahā. Ko e hā pē meʻa te tau fai he moʻui ko eni, ke tau manatuʻi ko e timi ko ia ʻe ikuna ʻi he kuonga fakaʻosi, pe ko e ʻaho fakaʻosi, ko e timi ko ia ʻoku taki ai, pe kapiteni ai, pe ʻeiki tau ai, ʻa e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko hoʻomou meaʻi he taʻu kahaʻu foki ʻoku tau ako e tohi ko ia ʻa Molomona. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi liliu ki he tohi lēsoni ko ia ʻa e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. ʻI he taʻu ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau situʻa mei ai, naʻe hanga ʻe he Siasi ʻo ʻomai e tohi kehekehe ke tau ako ai. Naʻe ʻomai e tohi Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au ia ki he fakafoʻituitui, pea toe ʻomai mo e tohi ki he fakafāmili. Pea ʻomai leva mo e tohi kehe ia ki he faiako. ʻA ia naʻe sio e faiako ia ʻi he taʻu ni ʻi he tohi kehekehe ʻe ua. Tohi ko ē ki he fakafoʻituitui mo e fakafāmili, pea toe sio ia ki heʻene tohi lēsoni ko ia ʻaʻana. Pea ʻomai leva mo e tohi lēsoni kehe ia ki he Palaimeli, pea ʻomai leva mo e tohi lēsoni kehe ia ki he toʻutupu talavou, finemui mo tangata. ʻI he taʻu kahaʻu ia, hanga ʻe he Siasi ʻo fakatahaʻi kātoa ʻa e fakafoʻituitui, ako fakafoʻituitui, ako fakafāmili, tohi lēsoni ʻa e faiako, Palaimeli, pea mo e toʻutupu talavou mo finemui ki he foʻi tohi pē ia ʻe taha. ʻA ia ʻoku lava ke tau ako ʻi he tohi tatau pē, tatau pē pe ko e tamasiʻi valevale, pe ko e toʻutupu, finemui pe talavou, pe ko e tangata matuʻotuʻa, pe ko e fefine matuʻotuʻa mo lahi, te tau ako pē mo e faiako ʻi he tohi lēsoni pē ʻe taha. ʻA ia ko e kiʻi liliu ia ʻoku ʻomai ʻo fekauʻaki mo e Haʻu ko ia ʻo Muimui ʻIate Au ʻi he taʻu kahaʻu. Ka ʻi he ʻaho ni te tau talanoa tautolu ia ki he fakaʻosinga ko ia ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā. Naʻa ne sio foki ki he tau ko ia ʻe fai ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Sētane pea mo ʻene kau muimui, pea mo Sīsū Kalaisi mo ʻene kau muimui. Naʻa ne sio foki ʻo aʻu ki he kamataʻanga ko ia ʻo e nofo tuʻi, ʻe haʻi tokua ʻa Sētane ʻi he taʻu ʻe 1000. Pea pule ʻa e ʻEiki ki māmani ʻi he puleʻanga fakafiokālati. ʻA ia ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa fakalaumālie, pea mo e ngaahi meʻa fakapolitikale, mo e ngaahi meʻa fakatuʻasino mo fakamāmani ko ia ʻi he taʻu ko eni. Pea tau sio leva ko ia ki he fakamaau fakaʻosi mo e toetuʻu ko ia ʻa e tokotaha kotoa pē, pea fakahoko fofola e ngaahi tohi, fakahoko e ngaahi fakamaau, pea vahevahe kitautolu ki he ngaahi nāunau ko ia ʻo fakafeʻunga mo e ngāue ko ia mo e holi hotau loto, lolotonga ʻetau moʻui ʻi he tuʻunga ko ia honua ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ko e konga ia te tau fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ki he taʻu 2023. Ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku pehē ai: Kuo pau ke tau fakamavaheʻi kitautolu mei he angahala ʻo māmani. ʻI he palani ko ia naʻe fokotuʻu mai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ki heʻene fānau fakalaumālie, naʻe mahino ia ai te tau haʻu mei he tuʻunga ʻuluaki, pe ko e ʻuluaki tuʻunga, ʻo tau haʻu ki he tuʻunga hono ua. ʻA ia ko e tuʻunga hono ua ia ko ʻetau mavahe mai ʻo moʻui ʻi māmani. Naʻe ʻosi mahino ia kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e fakakaukau ia ʻoku ʻomai he lēsoni ke tau fakamavaheʻi kitautolu ia mei māmani, tau ō kitautolu ia ʻo nofo lingolingoa, pea tau nofo pē tautolu ia ʻataʻatā mei ha toe taha kehe. ʻIkai ke ʻuhinga pehē e fakakaukau ʻoku ʻomai. Kuo pau ke tau ʻi māmani kitautolu he ko e sitepu ia hono ua ʻi heʻetau fakalakalaka ko ia ʻetau feinga ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata pe ko hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui. ʻI heʻene pehē ʻoku pau ke tau ʻi heni. Pea ko e ʻuhinga ʻo e taumuʻa ʻo ʻetau ʻi heni, ke vakaiʻi ai koe pea mo au, ke siviʻi ai koe pea mo au, ke ʻahiʻahiʻi ai koe pea mo au ʻe he ngaahi meʻa fakanatula ko ia ʻo e moʻui ko eni. Pe te ta lava ke ta hanga ʻo kātekina. Pe te ta lava ke ta tekeʻi ʻo hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, ke ta fakamavaheʻi kitaua mei he ngaahi ʻulungaanga ʻo e tangata fakaekakano, pe ko e fefine fakaekakano, pe ko e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi mālie ko ia ʻoku haʻu mo e tuʻunga hono ua, pe ko e moʻui ko ia ʻi he matelie ko eni ʻoku ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fakaʻamu ia ʻa e tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Neongo ʻoku ta nofo ʻi māmani, ka ta hanga ʻo fakamavaheʻi kitaua mei he ngaahi kinohaʻa ko ia ʻo e moʻui ko eni. ʻI he tohi Fakahā vahe 17 ki he vahe 18, talanoa ai ki he kaveinga ko eni ʻoku tau pōtalanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Ka neongo ia te u toʻo mai pē ha ngaahi veesi pē ke tau sio ki ai. He veesi hono 3 ʻo e vahe 17 ʻoku pehē ai: Pea naʻe ʻave au pe ʻave au ʻi he Laumālie ki he toafa. Pea ne u mamata ʻoku heka ʻa e fefine ʻi he manu fekai ʻoku kula ʻahoʻaho, kuo pito ʻi he ngaahi hingoa fakataukae ki he ʻOtua. Ko e fitu hono ʻulu mo e nifo ʻe 10. Talanoa heni ʻa Sione Fakahā ki ha fefine ʻoku heka ʻi ha manu fekai. Hangē ko ia ʻoku tau ʻilo heʻetau talanoa ki he ngaahi vahe kimuʻa, ʻoku fakataipe ʻe he manu fekai ia ʻa Sētane, ʻa e tēvolo. Ko e fefine ʻoku talanoa ki ai ʻoku heka ko ē he manu fekai ko eni, ʻa Pāpilone. Ko e Pāpilone ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe ʻiloa ia ʻi māmani Fuakava Motuʻa ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻo e ngaahi natula pe ko e ʻulungaanga fakakakano ko ia ʻoku haʻu mo e moʻui fakamatelie ko eni. ʻI he koloa, ʻi he siliva, ʻi he koula, ʻi he ngaahi kofu matamatalelei, ngaahi tupenu mahuʻinga ʻo e moʻui, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe ʻiloa ai ʻa Pāpilone. Pea ʻoku fakatauhoa leva pe fakaʻilongaʻi ʻa māmani ʻo pehē, ʻo hangē ko e Pāpilone ko ia ʻi muʻa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe teunga ʻaki ʻa e fefine ʻa e kulokula mo e kula ʻahoʻaho. Pea teunga ʻaki foki ʻa e koula mo e ngaahi maka koloa mo e ngaahi mataʻitofe. Kuo ʻi hono nima ʻa e ipu koula, kuo pito ʻi he ngaahi fakalielia mo e ʻuli ʻo ʻene feʻauaki. Ko e teunga eni naʻe sio ki ai ʻa Sione, ʻikai ngata ʻi hono taimi, ʻi hono kuonga, kae sio mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e lanu ko ē ngaahi tupe naʻa ku talanoa ki ai Kula ʻAhoʻaho. Ko e lanu ia naʻe ngāueʻaki ʻe he houʻeiki, ʻe Haʻa Tuʻi, ke fakahā ki māmani ʻa e tuʻunga fakasōsaieti ko ia mo e tuʻunga ʻi he nofo fakasōsiale ʻoku nau ʻi ai. Mo e ngaahi koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Hanga ʻe Sione ʻo ʻomai kia koe pea mo au, pea fakatokanga fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi koloa. ʻA e koula ʻoku ta ngāueʻi fakaʻaho. ʻA e ngaahi ʻapi nofoʻanga ʻoku ta nofo, ʻa e ngaahi meʻalele ʻoku ta fononga holo ai. ʻA e ngaahi vesa uasi ʻoku ta tui. ʻA e ngaahi TV ʻoku ta sio ai. Mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni. Ko e nāunau ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione. Pea ʻoku ngāueʻaki leva ia ʻe Sētane, ʻe he fili, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi kitaua mei Saione ki Pāpilone, ke ta kau fakataha mo e tēvolo, mo e niʻihi ʻoku muimui ko ia kiate ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe tohi ʻi hono foʻi laʻe ʻa e hingoa ni: Ko e meʻa fakalilolilo ko Pāpilone ko e lahi, ko e faʻē ʻa e kau feʻauaki mo e ngaahi fakalielia ʻo e māmani. Ko Pāpilone, ko e taki ia ko ē ki ai, ko e ʻulu ki ai, ko Sētane. Ko e Lami ʻa e ʻOtua ia, ko ia ia ʻoku ne tataki ko ia ʻa hono siasi. Tohi Fakahā vahe 18 veesi hono 4, pehē ai: Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo ʻe taha mei he langi ʻoku pehē mai, ʻE hoku kakai, haʻu meiate ia, mei Pāpilone, ke ʻoua te mou kau ʻi heʻene ngaahi angahala, pea ke ʻoua naʻa mou moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. Fanongo ʻa Sione ki he leʻo ko eni ʻoku ongo mai mei he langi. Ne talaange kia Sione ke tala mai. ʻIkai ke ngata ke tala ki he niʻihi hono taimi, kae toe ʻaulolongo mai ʻa e fakatokanga ko ia kia koe pea mo au. Ke ta haʻu, ke ta hola, ke ta ʻalu fakavavevave mei Pāpilone. Mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ko ia naʻa tau talanoa ʻi he vahe 17, veesi 3, 4 mo e 5 ki ai. Ke ʻoua naʻa hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo ngaohi koe ke puputuʻu hoʻo fakakaukau, ke hamumu ho loto, ke fetoʻoaki ʻa hoʻo sio mo hoʻo vakai, ke ne hanga ʻo uesia ʻa hoʻo fakamoʻoni, pe fakavaivaiʻi ʻa ho loto ʻi hoʻo ʻiloʻi ko e foha mo e ʻofefine koe ʻo e ʻOtua. Naʻa ke hoko koe ko e fānau fakalaumālie ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ke ʻi heni pē ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Pāpilone ʻi he ʻaho ni. Ko e taha ia e ngaahi sitepu mahuʻinga taha kuo pau ke tau foua ai ki hotau hākeakiʻi pea mo hotau fakamoʻui. ʻA ia ʻoku fakatokanga mai heni ʻa Sione ia kia koe pea mo au. Neongo ʻeta ʻi heni, neongo ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni ʻi hota ʻātakai, pea ʻoku ʻātakaiʻi kitaua ʻi he ʻaho mo e pō ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ngingila mei Pāpilone. Ko e fakatokanga mo e kole ke ta haʻu mei, fakamavaheʻi kitaua mei ai. ʻOua te ta lata ki ai. ʻOua te ta kamata ke ta ʻahiʻahiʻi. ʻOua te ta kamata ke ta milihi. Ta sītuʻa pea mei ai. ʻOua te ta toe sio ki ai ʻo hangē ko ē naʻe fai ʻe he mali ko ia ʻo Lote. Taimi ko ē naʻa nau mavahe mei Sōtoma mo Komola, naʻe toe hila e fefine ko eni ki mui ki he ngaahi mālie, ki he ngaahi tuʻumālie, ki he ngaahi koloa, mo e ngaahi fakafiefia ko ia naʻe hoko ʻi Sōtoma mo Komola. Ko e fakatokanga ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe Sione kiate kitautolu ʻi he vahe 18 veesi hono 4. Naʻe sio foki ʻa ʻĪsaia ia ki he meʻa ko ia ʻe hoko ko eni naʻe sio ki ai ʻa Sione. Pehē mai ʻa ʻĪsaia kiate kitautolu, ʻalu ʻa kimoutolu. ʻAlu ʻa kimoutolu mou ʻalu atu mei ai. ʻOua ʻe ala ki ha meʻa taʻemaʻa. ʻAlu ʻa kimoutolu mei he lotolotonga ʻo ia, ke maʻa ʻa kimoutolu ʻoku mou fua ʻa e ngaahi ipu ʻa Sihova. Ko kitautolu ko ia mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai e fuakava mo e fakapapau ʻoku tau fai heʻetau fakahoko e ngaahi ouau. ʻOku fiemaʻu ai ke tau feingaʻaki ʻetau lelei taha, pea fai hotau tūkuingata mo ʻetau ʻosi ki ha velenga, ke fakamaʻa feʻunga kitautolu, pea fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Koeʻuhi ko e ngaahi ipu ko ia ʻa Sihova ʻoku ʻomai ke tau fua. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko ʻetau hoko ko e tamai, ko e faʻē, ko e husepāniti, ko e uaifi. ʻA e ngaahi fatongia ʻetau hoko ko e kaungāʻapi lelei ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai. ʻI hotau ngaahi fatongia ko ʻetau hoko ko e kāingalotu lelei, ko e kāingalotu ʻoku uouangataha, kāingalotu ʻoku fetokoniʻaki, kāingalotu ʻoku ngāue fakataha, kāingalotu ʻoku fonu ʻi he ʻofa. ʻI he anga ko ē ʻetau nofo fakakāingalotu. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, talamai ko ē ʻe ʻĪsaia kiate kitautolu. He taimi te tau ʻalu ai pea mei Pāpilone. ʻIkai ke ʻuhinga eni ke u hiki au mei Sōleki ʻo ʻalu ʻo nofo he feituʻu ʻe taha, pe te u hiki au ki ha puleʻanga ʻe taha, pe te u hiki ki ha fonua ʻe taha, pe te u foki ki Tonga. Ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko e ngaahi meʻa tatau pē ia ʻe hoko ai, ʻe toe hoko ʻi ha feituʻu kehe. He ko e natula mo e tōʻonga moʻui ia ko ē ʻo Pāpilone. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia, ke ta fakasiʻisiʻi ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku ta situʻa kakato mei he ngaahi mālie ko ia ʻoku hanga ʻe Pāpilone ʻo fakataueleʻi ʻaki koe pea mo au. Tohi Sione vahe 15, veesi 15 ki he 17, pehē ai: ʻOku ʻikai te u lotu ke ke ʻave ʻa kinautolu mei he māmani, ka koeʻuhi ke ke fakamoʻui ʻa kinautolu mei he kovi. Ko e lotu naʻe fai ʻe he ʻEiki, he ʻamanaki ko ia ko ē ke ne mamahi pea mei heʻene kau ʻaposetolo. Naʻa ne ʻafioʻi ʻe ia heʻikai ke lava ia ke ʻave kinautolu mei māmani, ke toʻo ʻenau moʻui ke nau mavahe mei māmani. Ko e meʻa naʻe kole ʻe he ʻEiki ki heʻene Tamai, ke ngāue fakataha mo e niʻihi ko eni, pea fakamoʻui kinautolu, tokoniʻi kinautolu, tākiekina kinautolu, fakahinohinoʻi kinautolu, koeʻuhi ke nau mavahe mei he ngaahi meʻa ko ia ʻo māmani. Pehē leva e lau ko ē ʻa e veesi: ʻOku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē ʻoku ʻikai ʻo māmani au. ʻUhinga ia ke tau ʻi māmani, pea neongo ʻoku tau ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kitautolu. Ko hono ʻuhinga, ke ʻoua naʻa tau anga fakamāmani, ke ʻoua naʻa tau ʻulungaanga fakakakano. He ʻoku pehē fakamatala ʻa e tohi ʻa Mōsaia, ko e tangata mo e fefine fakakakano ia ko e fili ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakaʻamu ia ʻoku ʻomai ko eni ʻe Sione. Te tau ʻi heni, kae ʻoua naʻa tau ʻai ʻa e teunga mo e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻo māmani, neongo ko e feituʻu ia ʻoku tau nofo ai. Pea hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi: Fakatapuʻi ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Tā ko e founga ia te tau lava ke fakamavaheʻi ai kitautolu mei māmani, mei he ngaahi angahala ko ia ʻa māmani. Ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e moʻoni. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e totonu. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakahinohino ʻo e hala fononga ko ia ʻoku totonu ke tau fononga ai. Ko hono ʻuhinga ia naʻe vilitaki mai ai e kau taki ʻo e Siasi, pea fakahā ʻe he ʻOtua ki heʻene palōfita ke ʻomai ʻa e polokalama foʻou ko eni, ʻa e haʻu ʻo muimui ʻiate au. Ko e ʻuhinga ki ha faingamālie fakaʻaho. ʻOku ʻikai ko ha faingamālie tuʻo taha ʻi he uike, pe ko ha faingamālie ke tau lau ʻi heʻetau faingamālie ʻatautolu, ka tau hanga ʻo taimi tēpileʻi ha taimi tuʻupau ʻi he faʻahinga taimi pē houa ʻe 24 ʻo e ʻaho, ke tau ako fakaʻaho ai ʻa ʻene folofola. he ʻoku kānokato ʻi heʻene folofola ia ʻa e moʻoni mo e maama ko ia te ne hanga ʻo huluhulu hota hala lolotonga ʻeta moʻui ko ia ʻi he māmani ko ia ko eni. Ko ia te ne tala mai kiate kitautolu ʻa e faikehekehe ʻo e lelei mo e kovi, ʻa e faikehekehe ko ia ʻo Sētane pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e faikehekehe ko ia ʻa hono siasi ʻoku kakato ai ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava ko ia te ne ʻave kitaua ki he moʻui taʻengata, mo e ngaahi fakakaukau ko ia ʻa e tangata. ʻOku na lava ai ke ʻomai kiate kitautolu ʻa e faikehekehe ko ia ʻo e mēmipa ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo ha toe taha ʻi he moʻui ko eni. ʻE hā e faikehekehe ko ia ʻi he fua mo e tōʻonga mo e lea mo e sio ʻa e tokotaha ko ē ʻoku hoko ko e mēmipa ko ia ʻo hono siasi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻamanaki ke tau manga atu ki he taʻu foʻou, ʻoku tau sio ki he Tohi ʻa Molomona, ʻa ia ko e taha ia fakamoʻoni ko Sīsū ko e Kalaisi. Ke lava ke tau ako fakaʻaho ia. Pea hanga leva he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia, hanga he ngaahi tokāteline ko ia ʻo ngaohi kitaua ke liliu ʻa e mata sioʻata ko ia ʻoku ta ngāueʻaki ʻi heʻeta vakai mo ʻeta siofia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Ke ta sio ʻaki ʻa e fofonga ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga leva ʻe heʻeta sio ko ia ʻo liliuʻi ʻa ʻeta lea, ʻa e tō ʻo ʻeta lea, ʻa ʻeta fakakaukau, pea fakahāsino ʻi hota ʻulungaanga ʻa e moʻoni ko ia ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e founga ia te ta lava ko ē ke fakamavaheʻi kitaua mei he ngaahi angahala, mo e ngaahi angaʻuli, mo e ngaahi anga taʻemāʻoniʻoni ko ia ʻo Pāpilone ko ia, ko e moʻui fakamatelie ʻoku ta moʻui ai ʻi he ʻaho ni. Tohi Sione vahe 15 veesi hono 19 ʻoku pehē ai, Ka ne ʻo māmani ʻa kimoutolu, ʻe ʻofa ʻa māmani ki he meʻa ʻaʻana. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kimoutolu, ka kuo u fili ʻa kimoutolu mei māmani, ko ia ʻoku fehiʻa ai ʻa māmani kiate kimoutolu. Hanga ʻe Sione ʻo tala mai, neongo ʻoku tau nofo ʻi māmani, ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo filiʻi koe, pea toʻo koe mei māmani, ke ke hoko ko e mēmipa ʻa hono siasi. Pea ke moʻui ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui mo e ngaahi ʻulungaanga, pea mo e ngaahi fekau ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ke ta moʻui ʻaki. Pea hanga leva ʻeta moʻui ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻo fakamavaheʻi kitaua mei māmani. ʻI heʻene pehē leva kuo sio mai e toenga ʻo māmani ia ke nau fehiʻa pea nau taukae, pea nau lea kovi, pea nau lauʻi koe pea mo au, ʻo pehē ʻoku ta fiemāʻoniʻoni. Ko e fakamatala ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sione kiate kitautolu. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo filiʻi koe, ʻo tohoʻi mai koe, ʻo vaheʻi mai koe, ʻo tukuange mai koe mei māmani. ʻI he taimi ko ia naʻa ke maʻu ai e tui fakatomala mo ke papitaiso hoko ko e mēmipa ʻo hono siasi. Pea ʻomai leva ʻene ngaahi folofola, ʻomai mo e lea mo e fakahinohino ʻene kau takimuʻa, ʻa ia ʻoku tau hanga ʻo hikinimaʻi ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. ʻOmai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia, mo e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ia, ke ta moʻui fakaʻaho ʻaki. Ke fakamahinoʻi leva hota kehekehe ʻa hono siasi mei Pāpilone. ʻA ia ʻoku ʻulu ki ai e Lami ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko e founga ia te ta lava ai ke fakamavaheʻi kitaua pē mei he ngaahi angahala ko ia ʻo māmani. Ke ta hanga ʻo ʻiloʻi kuo fili koe ʻe he ʻOtua pea mo au ke ta hoko ko e mēmipa ʻo hono siasi. Ko e ʻuhinga ke ta mamaʻo mo mavahe ai mei māmani. ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 15 ki he 17 pehē ai, ʻOua naʻa ʻofa ki māmani, pe ki he ngaahi meʻa ʻi he māmani. He kapau ʻoku ʻofa ha taha ki māmani, ʻoku ʻikai kiate ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tā neʻineʻi ke pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala ki heʻeku fānau ko ʻIsileli, ke ʻoua naʻa ke tauhi ha ʻotua ʻe ua. Koeʻuhi te ke fehiʻa ki he taha, ka ke ʻofa ki he taha. Ko e meʻa ʻoku fakahinohino mai ko ē ʻe Sione heʻene fakamatala ʻi he pongipongi ni. Ko fē ia e meʻa ʻoku ke pehē te ke ʻofa ai? Te ke ʻofa ki māmani, te ke ʻofa ki hono koula, ki hono paʻanga, ki hono ngaahi mālie, ki he ngaahi fakafiefia. Te tau kai mo inu, ko hono ʻuhinga he ʻoku nonga pē ʻa Saione. Pe te ke ʻofa ki he ʻOtua, pe te ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. ʻI hoʻo moʻui fakafoʻituitui ko ia ʻa koe. Pea ʻi he taimi ʻe sio ai ko ho mali, pe ko ho hoa ʻoku ke fakamuʻomuʻa e ʻOtua, te ne lava ke tala ia mei hoʻo tōʻonga lea ko ē ʻoku fai, mei hoʻo tōʻonga moʻui ko ē ʻoku fai, ʻi hoʻomo nofo ko ē ʻi ho vahaʻa ko e husepāniti mo e uaifi. ʻOku hanga pē he foʻi sio ko ia ʻa e hoa ki he ngaahi liliu ko ia ʻoku hā pea meiate koe, ʻo fakalotolahiʻi pea fakaʻaiʻaiʻi ia ke ne liliu ʻene moʻui ʻo hangē ko ia ʻoku ne mamata ʻoku hoko pē meiate koe. Pea lava ke sio pehē mo e fānau. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fakamuʻomuʻa ai ko ē ʻa māmani heʻetau moʻui, ʻoku tau mavahe leva tautolu ia mei he tākiekina mo e maluʻi kuo palōmesi mai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ki heʻene fānau. Fakamatala mai ʻe Sione he ʻaho ni, heʻikai te ke lava ʻofa kia kinaua lōua. He kapau te ke ʻofa koe ki māmani, ʻoku ʻikai te ke ʻofa koe ki he ʻOtua. Pea hoko atu ai, lau e veesi. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he māmani, ko e holi ʻo e kakano, pea mo e holi ʻo e mata, mo e laukau ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai ʻo e Tamai ia, ka ʻoku ʻo e māmani ia. Hanga leva ʻe Sione ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ē te ta fehangahangai mo ia ʻi māmani. ʻA e holi ʻa e mata, ʻa e holi ʻa e kakano, ʻa e laukau ko ia ʻo e moʻui. Ko e ngaahi tōʻonga moʻui ia mo e ngaahi ʻulungaanga ʻoku maʻu ia ʻi māmani. Talamai ʻe Sione ia, taimi pē te ke sio ai ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻiloʻi ko Pāpilone eni mo ʻene ngaahi fakatauele, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi koe ke ke mamaʻo pea mei he ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi. Pea ʻoku mole ange ʻa māmani pea mo e holi ʻo ia. Ka ko ia ʻoku ne fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ia ʻo taʻengata. Tā ko e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni ia, ʻoku fakataimi pē ia. Ko e ʻoho fononga pē ia. ʻOku ʻi heni pē kitaua ia ke teuteuʻi ai kitaua ki ha meʻa ʻoku toe taʻengata, ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ka heʻikai ke ta aʻusia ʻa e meʻa ʻoku taʻengata, taʻe te ta fou mai ʻi he tuʻunga hono ua pe ko e māmani ko eni ʻoku ta moʻui ai he ʻaho ni. Ko e meʻa mahuʻinga fakatoka mai kia Sione ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e kehekehe ʻo e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku tolonga mo taʻengata. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻa e tangata, pe ko e ngaahi meʻa ko ia ʻa māmani ia, ʻoku fakataimi pē ia. ʻI he ʻaho ko ia ʻe ta mole ai ʻeta moʻui mei he māmani ko eni ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻa e foʻi māmani ko eni te ta lava ʻo ʻave pea mo kitaua. Ko e ngaahi ngāue lelei, mo e ngaahi holi lelei ko ia ʻoku ta maʻu, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa pē te ta lava ʻo ʻave ʻi heʻeta mavahe mei he moʻui ko eni. Pehē ʻe he tangata ʻaposetolo ko ia ko Quentin L. Cook, ʻi he lea ko ē naʻa ne fai, ko e fili ki he māʻoniʻoni, ka ʻikai ko e angahala ʻa māmani. Naʻa ne pehē ai, heʻikai ke tau lava ʻo kalo mei māmani. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Pea hangē mai naʻe lava ke tau saiti sitepu tautolu ia pe tau manga fakalaka ʻi he foʻi sitepu ko ia hono ua, ʻa ia ko māmani. Pea ke tau kalo mei ai. Kuo pau pē ke tau fou kātoa mai tautolu ia ʻi māmani. Hangē ko ia ʻa e lea naʻe fai ʻe he Taha ko ia kau takimuʻa tangata Tonga ko ia ko Vai Sikahema. ʻO fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ko ia e ngaahi sitepu pau ke tau fou ai. Ko e moʻui ia ko e ngaahi sitepu pau ke tau fou ai kitautolu. He ʻikai lava ke tau manga fakalaka ʻe he sitepu hono hoko, pe ko ha foʻi sitepu ʻe ua ki he sitepu hono tolu. Pau pē ke tau manga sitepu ki he sitepu. Ka ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻa e ʻOta Kuki ko eni, ʻikai ke tau kalo tautolu mei māmani. Hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻOku ʻikai ko e nofo mavahe ʻa e tali ko ia ʻi māmani. Ko ʻetau tokoni ki māmani, ko ha konga ia ʻo ʻetau tukupā, ʻa ē naʻa tau fai ʻuluaki tuʻunga. Pea ʻoku mahuʻinga ia kapau ʻoku fiemaʻu ke tau fakatupulaki hotau ngaahi talēniti. Taha e ʻuhinga naʻa tau haʻu ai ko ē ki he moʻui ko eni, ke fakatupulaki hotau ngaahi meʻafoaki fakaʻotua, hotau ngaahi talēniti. Ko e ʻuhinga ke tau lava ʻe kitautolu ai ke tāpuekina ʻa e niʻihi kehe. Naʻe ʻikai ke ʻomai e ngaahi meʻafoaki ko ia maʻau pē, pe ko maʻaku pē, ke fiefia pea tāpuekina ai pē au mo hoku fāmili. Naʻe ʻikai ke fakataumuʻa ia ki ai. Ko e fakakaukau ia mo e ʻunaloto ʻa e ʻOtua heʻene ʻoatu ko ē meʻafoaki ke ke hanga ʻo ʻiloʻi e meʻafoaki ʻoku ke maʻu, fakatupulekina e meʻafoaki ko ia, koeʻuhi ke ke lava ai ʻe koe. ʻUluaki, ke tāpuekina hoʻo moʻui mo e moʻui he fāmili. Pea ʻosi ko ia, pea lava ke ke fakaʻaongaʻi e meʻafoaki ko ia, ke ke tāpuekina ʻaki ai ʻa e tokolahi taha te ke lava ko ia ke fai. Pea ko e ngaahi meʻafoaki ko eni ʻoku ʻikai ke fakangata ia ki he ngaahi meʻa fakalaumālie pē. ʻI he ngaahi meʻa fakaʻatamai, ʻi he ngaahi ngāue fakameaʻa, ʻi he poto fakangāue, ʻi he ngaahi meʻa fakatuʻasino, ʻi he ngaahi meʻa fakaeloto. Pe ko e hā pē ngaahi talēniti mo e ngaahi meʻafoaki ʻoku ʻoatu ko ia maʻau, ko e feituʻu eni ke tau fakatupulaki ai. Ko e ngaahi meʻa te ke lava ko ē ʻo ʻalu mo ia. ʻIkai ko e meʻa e moʻui ko eni. Ko e ngaahi meʻafoaki ko ē naʻe ʻoatu mo ia ʻe he ʻOtua maʻau ke ke fakatupulaki ʻi he moʻui ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa Kuki. ʻOku fiemaʻu ke kau atu ʻa e kau mēmipa ʻo e siasi ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ʻi ha founga ʻoku lelei. He ʻikai ke pehē ia ke tau fakakulupu pē kitautolu pea tau vaheʻi ʻaupito pē kitautolu ia tautolu ke tau mavahe. Pea mei he toenga ko ē kakai ʻoku tau ngaahi kaungāʻapi ʻoku tau nofo ʻaho mo ia ʻi māmani, ʻikai. Pau ʻoku totonu ke tau kau atu kitautolu mo e niʻihi kehe ko ia hotau ʻātakai, ke tau hanga ʻo taukaveʻi, pea tau hanga ʻo malangaʻi, tau hanga ʻo fakahā ki māmani ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lelei. Fakalūkufua kiate kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he moʻui ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tangata ni ʻo pehē, ʻe founga fēfē leva haʻatau fakafenāpasi ʻa e fiemaʻu ke tau tokoni lelei ki he māmani, mo e ʻikai ke tau tukulolo ki he ngaahi angahala ʻo e māmani? Fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he tangata ko eni. ʻE anga fēfē ʻetau ʻai ke palanisi ke na potupotu tatau? ʻEtau feinga ko ia ke fai e ngaahi ngāue lelei ke tokoni ki māmani, pea mo e feinga ʻoku ʻikai ʻoua naʻa tau tukulolo, ʻoua naʻa tau fakavaivai, ʻoua naʻa tau kau fakataha mo māmani ʻi he ngaahi ʻuli ko ia ʻo e moʻui ko eni. Pehē leva ʻe he tangata ni ʻene lea, ko ha ongo tefitoʻi moʻoni ʻe ua te na fakahoko ʻe faikehekehe lahi ʻi heʻeta moʻui ko ia ʻa kitaua. Hanga leva ʻe Kuki ʻo fokotuʻu mai e foʻi fakakaukau lalahi ʻe ua ko eni, kapau te ta hanga ʻo ʻiloʻi pea fakaʻaongaʻi, ʻe lava ai ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitaua ʻi he fakakaukau ʻuluaki ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ke fakamavaheʻi kitautolu mei he angahala ko ia ʻo māmani. Pehē leva ia, ʻuluaki, tuku ke ʻiloʻi ʻe he kakai ko ha kāingalotu līʻoa koe ʻo e siasi. ʻAi ke ʻekeʻi atu ʻe ha taha kia koe, Sinaua, ʻoku ke hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni pe ko e fehuʻi ʻIlope. Ko e tangata Māmonga koe? Ko e foʻi tali, ʻio. Ko e tangata Māmonga. Pea ʻai ʻete ngāue, ʻai ʻete lea mo ʻete ngāue, ke tala ki māmani, pea fakamoʻoni ki he tokotaha kotoa pē. Ko au, ko e kāingalotu pe ko e mēmipa fai ʻosikiavelenga au, ʻa ʻeku meʻa kotoa pē ʻi he siasi ko ia ʻoku ou kau ai. ʻOsikiavelenga ʻi ha faʻahinga meʻa pē. Hangē ko eni. Ko au foki ʻoku fatongia he taimi ni he siteiki ʻoku ou kau ai, ʻoku ou hoko ko e kau alēleaʻanga ʻi he siteiki. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakataha kuo tukupauʻi mai, pea palaniʻi ʻe he kau palesitenisī ko ia ʻo e siteiki ke fakahoko. ʻA ia ko kimautolu, ʻoku mau fakahoko tuʻo ua he māhina ʻemau fakataha, ko e Sāpate ʻuluaki mo e Sāpate tolu ʻo e māhina kotoa pē. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai koe ki he fakataha, ko ʻemau tuʻu fakataʻu ko ia ʻa kimautolu ko e tēpile ko eni kau alēleaʻanga, mo e kau palesitenisī ko ia ʻo e siteiki. Ko au ʻoku ou taʻu motuʻa taha. ʻOku ou lahi ʻaupito ʻi ha toe taha ʻi he kau fakataha ko eni. Ka talu hono ui au ki he fatongia ko eni, ʻoku teʻeki ai ke u liʻaki au ha fakataha ʻe taha. Ka u sio holo ki he tēpile ko eni, ki ha niʻihi ʻoku nau iiki ʻaupito nautolu ʻia au ʻi he taʻu 30, 40, 50. Mahalo ka ʻikai ke u tui ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate nautolu 60, pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha, mahalo ko e toko taha pē ʻoku 60. ʻOku ʻikai pē ke nau hangē ʻoku tou mokosi. Hangē pē ʻoku hāhāmolofia e niʻihi ke haʻu ki he fakataha. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko eni ʻoku fai ko eni ʻi he ʻaho ni. Fakamatala ʻoku fai ko ē he ʻaho ni, ʻoku kātaki pē ko e kiʻi moko eni ʻoku, ko e kiʻi moko foki eni ʻoku ma nofo maʻu pē he pongipongi, he ma mai ki heni. Ko e mahalo ʻoku ʻikai ke ne lava mohe. Ko e anga leva eni ko e meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai, pehē mai ko eni ʻe ʻEletā Kuki. Tau fakahaaʻi ki māmani ko e mēmipa kitautolu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻekeʻi ko ē meiate kitautolu ʻe he ʻEiki, pea tau ʻosikiavelenga ai. Fai hotau lelei taha. ʻOku ou tui kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku totonu ke liʻaki fakataha he fakataha ko eni, ko au. He ko au ʻoku ou lahi fakataʻu, fakanatula. Totonu ke ʻi ai e ngaahi mahamahaki mo e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku ou moʻua ai au. Totonu ke u siʻaki ai e fakataha ko eni. Ka ko hono ʻuhinga he taimi naʻa ku ʻio ai, naʻe ʻikai te u ʻio ki he palesiteni ʻo e siteiki, naʻa ku ʻio ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e fatongia naʻe uiuiʻi pe vaheʻi mai kiate au. Pea ʻi heʻeku ʻio, naʻa ku palōmesi ai te u hanga fakamuʻomuʻa ia ʻi heʻeku moʻui. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ou fakahoko. Hanga ʻe au ʻuhinga pē he talanoa ki he tangata ko eni. Tau laukau ʻaki ke ʻiloʻi ʻe māmani ko e mēmipa kitautolu ʻo hono siasi. ʻOua te tau hanga fufuuʻi ke ʻeke atu ha taha, ʻe fesiʻi naua, ko e tangata Māmonga koe, pea ʻoku toe kiʻi longo fakakaukau, fakakaukau, pea ʻoku pehē atu, ʻikai, pea te u pehē atu, ha meʻa ʻoku ke ʻeke ai. Tala mai leva ʻe ʻEletā Kuki ia. Ko e taimi ko ē te ke talaange ai ʻoku ke feinga ke ʻiloʻi ʻe māmani ʻoku ke feinga ke fakamavaheʻi koe pea mei he ngaahi angahala mo e ʻuli ko ia ʻo e moʻui ko eni. Hono ua naʻa ne pehē ai, lototoʻa mo moʻui ʻaki ʻa hoʻo tui ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi ko ē te ke ʻomai Sīsū Kalaisi ko e muʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui, pea taimi ko ē te ke hanga ʻo haʻi koe ʻo ʻai ʻa e ʻioke ko ia ʻi ho kia, tapuange mo taufetānoaʻaki. Pea ʻosi ko ia pea toe ʻai atu ʻa e konga taha ʻo e ʻioke ko eni ʻi he kia ʻo e Fakamoʻui. Ko e taimi naʻe tala mai ʻe he ʻEiki ia, taimi ʻoku maʻamaʻa ai ko ē hoʻo kavenga, taimi ia te ke lototoʻa ai mo ke loto lahi ai. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke toe luelue pe fononga pē ʻiate koe pē. ʻOku ʻi ai ho takaua, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia te mo fononga fakataha ʻi he māmani pe ko e Pāpilone ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione Fakahā. Tau loto toʻa. Tau loto lahi. Pea ʻai ke fakatupulaki ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Tohi ʻa Sioane mo e Fuakava vahe 25 veesi 10. ʻA ia naʻe ʻomai ʻe he tangata ko eni ko ʻEletā Kuki ʻi he talanoa naʻa ne fai, naʻa ne pehē, fakamatala e tohi ni. Pea ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate koe, ke ke liʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻo e māmani. ʻOua naʻa ke liʻaki ʻa māmani. Liʻaki e ngaahi meʻa ʻo e māmani. Pea fekumi ki ha ngaahi meʻa ʻo ha maama lelei ange. Taimi ko ē te ke siʻaki ʻa māmani, fiemaʻu ke ʻomai ha meʻa ʻe taha ke ne hanga ʻo fakafonu ʻa e foʻi void ko ia ʻi hoʻo moʻui. Ko e meʻa leva ʻoku tau fekumi ko ē ki ai, ha maama ʻoku toe lelei ange. Ko fē leva e maama ko ia? ʻIkai naʻe pehē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko au ko e maama au ʻo māmani. Ngalingali ko e maama lelei ange ia ʻoku totonu ke tau fekumi ki ai, hili ʻetau liʻaki ko ia ʻa māmani. ʻOku tau ʻilo mei fē e maama ko ia? Hangē ko e lau naʻe fai ʻe Sione, ʻi he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e maama, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻoni, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi, ʻoku ʻi ai ʻa e ivi, ke tākiekina koe pea mo au ʻi he moʻui ko eni. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki ʻa Tokāteline mo e Fuakava vahe 59, veesi hono 9 ʻoku pehē: Pea ko e meʻa ke tauhi ai koe ke maʻa ange mei māmani, ke ke ʻalu ki he ngaahi fale ʻo e lotu, pea ʻohake ai ʻa hoʻo ngaahi ouau toputapu ʻi hoku ʻaho tapu. Ko e taha eni e meʻa mahuʻinga te ne tokoniʻi koe pea mo au ke ta toe maʻa ange mei he ngaahi meʻa ko ia ʻa māmani ko eni. Ko e ʻaho Sāpate kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga kautaha lotu ʻoku ke ʻi ai, ke ʻi ai ha faingamālie ke tukupauʻi ʻa e ʻaho ko ia. Ko e ʻaho ia ke u ʻalu ai ki hono fale lotu, ke ʻohake ai ʻeku ngaahi hū mo ʻeku ngaahi moihū ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi ia ʻoku nau pehē ʻe kinautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia ke ō ki fale lotu. ʻOku ʻikai toe ʻaonga ia ke ʻi ha siasi. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ia heni, ko hono ʻaho tapu ʻa ia naʻe mālōlō mei ai hili ʻene ngaohi e moʻui ko eni, ʻa eni ʻoku ta nofo ai ko ia ʻa e matelie ko eni, ke ta ʻalu ai ki taua ki fale lotu. ʻI ai e tokolahi e kakai, kau mēmipa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku hoko pē ʻaho Sāpate ko e ʻaho pē ia ke mālōlō pē ʻi ʻapi. Ko e fekau ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻi he Tokāteline mo e Fuakava, ke tau ʻalu ki hono fale tapu, ki hono fale lotu, ʻo ʻohake ai hotau loto, ʻetau fakakaukau, ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau ʻalu holo mo ia, ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku tau fekuki mo ia, ʻohake ia heʻetau fale lotu. ʻI heʻetau lotu fakafoʻituitui ʻoku fai ai, mo ʻetau feohi fakakāingalotu ko ē ʻoku fai ai, ʻi he ngaahi kalasi mo e ngaahi malanga ʻoku tau fanongo ai, ʻe lava ai ke hoko e ʻaho ko eni ko e ʻaho ia ke fakamaʻa kitautolu mei māmani. Pea tau tauhi e ʻaho Sāpate ke māʻoniʻoni. ʻI ai e tokolahi ia ʻi he kau mēmipa ko ia ʻo e siasi ni ʻoku nau, ko e ʻalu ko ē kai falekai, ko e konga pē tokua ia ʻo e Sāpate. ʻI he tuʻutuʻuni ko ē ʻetau kau palōfita moʻui ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻoku akoʻi kitautolu ke ʻoua te tau ʻalu ʻo fakatau, shopping, ʻi he ʻaho Sāpate, pe ʻutu ʻetau meʻalea Sāpate. Naʻe totonu ke fai ia he ʻaho Tokonaki. Pe te tau ʻai ʻo kai falekai ʻi he ʻaho Sāpate. ʻEtau fai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau maumauʻi ʻe tautolu ia ʻa e ʻaho Sāpate. He ʻoku ʻi ai e tokolahi e kakai mālohi ʻaupito ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni. ʻOku hangē pē ia ʻoku faingofua pea meʻanoa pē ia ke nau ʻalu ʻo kai falekai he ʻaho Sāpate. Ko e konga pē tokua ia ʻo e tuku ʻa e lotu. Kapau ʻoku pehē ʻa ʻeta moʻui, ʻoku ta maumauʻi ʻe taua e Sāpate. ʻOsi talamai ʻe he kau palōfita moʻui ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu pe ʻoku te tau lava ke fakahoko ʻi he Sāpate. Lahi e ngaahi meʻa te tau fai, tau ʻaʻahi ki he ngaahi falemahaki, tohi ai ʻetau ngaahi tohi noa, tau ʻaʻahi ki hotau ngaahi kāinga pe hotau ngaahi fāmili, fai ai ʻetau ngaahi fakataha fakafāmili, fakataha alēlea ko ia ʻa e fāmili, ʻikai ko ha fakataha noa ia. ʻOku ʻi ai e fakataha alēlea ʻa e fāmili ʻoku fai he Sāpate. Hangē ko eni, kapau te tau sio ki he teuaki ko eni e taʻu foʻou. ʻOku ʻi ai e fakataha alēlea ʻa e fāmili ke fokotuʻu ai ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ko ia ʻa e fāmili ki he 2024. ʻE lava ke fakahoko e ngaahi fakataha ia ko ia ʻi he ʻaho Sāpate ko eni, ʻamanaki ke tau hoko atu ki he Sāpate hono nima. ʻO lava ai ke fokotuʻu pea lea pea fealeaʻaki e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili ʻo kau ki he ngaahi taumuʻa ngāue ko ia lelei fakalūkufua ʻo fakafoʻituitui ki he fāmili ko ia. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa te tau lava fai he Sāpate ke tau hoko ai kitautolu ʻo fakamaʻa kitautolu pea mei māmani. Ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: Teuteuʻi kitautolu ki he ʻaho ʻo e fakamaau mo e toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e Fakamoʻui. Teuteuʻi kitautolu, ʻoku ʻi ai e meʻa ke tau fai, ʻe koe pea mo au, ke teuteuʻi ai kitautolu ki he ʻaho ko ia ʻo e fakamaau mo e toe hāʻele ʻanga ua mai ko ia ʻa e Fakamoʻui. Tohi Fakahā vahe 19 veesi 7 ki he 9 ʻoku pehē ai: Tau fiefia mo nēkeneka, pea fakamālō kiate ia. He kuo hokosia ʻa e taʻane ʻa e Lami, pea ko ʻene taʻahine kuo ne teuteuʻi ia. Talanoa foki ʻo ngāueʻaki e foʻi metafoa ko eni, ʻa e taʻane ko ia ʻa e Lami, ko e ʻuhinga ki he ʻOtua, pea mo e kakai ko ia ʻo ʻene fuakava, pe ko hono siasi. Taimi ko ia te ne hāʻele mai ke maʻu ai ʻa e kakai ko eni, hangē ia ko e taʻane, hangē ha mali. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Sione ʻi he talanoa ko eni. Pea naʻe tuku kiate ia ke ne kofuʻaki ʻa e tupenu mahuʻinga ʻoku maʻa mo hinehina. He ko e tupenu mahuʻinga, ko e māʻoniʻoni ia ʻo e kakai māʻoniʻoni. Kehe ʻaupito e tupenu mo e teunga ia ko eni, mo e teunga ko ē naʻa tau talanoa ko ē ʻoku tui ko ia pe ngāueʻaki ʻe he niʻihi ko ia ʻoku ʻi Pāpilone. ʻA e kula ʻahoʻaho, mo e koula mo e ngaahi meʻa kehe ko ia. Ko e teunga ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione ia heni ia, ko e teunga mahuʻinga ʻo e lanu hinehina. Pe ko e kofu ko ia māʻoniʻoni. Hangē ko e talanoa naʻe fai ko ē he tohi ʻa Mātiu, ki he taʻane ko ia naʻe ʻave ʻū tohi fakaafe. Fakaafeʻi mai e kakai ke nau haʻu ki he taʻane ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai. Pea ʻikai ke haʻu ʻa e niʻihi ko ia. Pea ne ʻalu ʻo fakaafeʻi ki ha faʻahinga taha pē. ʻO e taimi ko ē naʻe haʻu ai e tangata taʻane, sio ki he kau fakaafe, maʻu e tama ʻe taha. ʻIkai ke ʻi ai hano teunga taʻane ʻona. He ko e teunga taʻane ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione ia, ko e kofu hinehina. Ko e lanu ʻo e maʻa mo e ikuna. ʻOku ngāueʻaki ʻe Sione he tohi Fakahā. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e hinehina ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho. Ko e meʻa ʻoku maʻa, pea mo e lanu ʻo e ikuna. Ko e meʻa naʻe sio ko ē ʻa Sione ki ai. Pea toki pehē atu leva ʻe ia ki he taʻane ki heʻene kau ngāue, ʻave e tangata ko eni ki tuʻa, pea mei he taʻane ko eni. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano totonu mo hano ngofua ke haʻu. He ʻoku ne haʻu ia mo e teunga kula ʻahoʻaho ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa Sione he fakakaukau ʻuluaki. Ko e teunga ia ko eni ʻoku teuteu ʻaki ʻe tautolu ke fakamaau mai ke aʻu ki he ʻaho ko ia ʻoku tau tui ha teunga lanu hinehina. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Pea ne pehē mai kiate au, tohi, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kuo ui ki he kātoanga ʻo e taʻane ʻo e Lami. Pea ne pehē mai kiate au, ko e ngaahi lea moʻoni eni mei he ʻOtua. Ko ʻeta teuteu ko ē ʻoku ta fai ʻa taua ki he ʻaho ʻe fakahoko ai e taʻane ko eni, ʻa e fakamaau mo e toetuʻu, pea mo e vahevahe ko ē ʻa e ngaahi nāunau, kuo palōmesi mai pea kikiteʻi ʻe he kau palōfita ʻe hoko. Talanoa sio ʻa Sione ki he ngaahi kuonga, tau moʻui he kuonga hono ono tokua, tau teuaki atu ki he kuonga hono fitu, ke talitali ai ʻa e ʻEiki taʻane. Fakahā vahe 20, veesi 12 ki he 15 ʻoku pehē ai: Pea ne u mamata ki he pekia, ʻa e iiki mo e lalahi, naʻe tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea mo e folahi ʻo e ngaahi tohi, pea folahi mo e tohi ʻe taha, ʻa ia ko e tohi ʻo e moʻui. Pea naʻe fakamāuʻi ʻa e pekia mei he ngaahi meʻa naʻe tohi ʻi he ngaahi tohi, ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. Tā ko e teuteu ko ē ʻoku ta fai ki he fakamaau pea mo e toetuʻu pea mo e ʻomai ko ē ʻa e ngaahi pale pea mo e ngaahi nāunau ia, tau ʻi ai e ngaahi tohi ʻe fakamāuʻi ʻaki kitaua. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione. Pea toe sio ʻa Sione ʻoku toe ʻi ai mo e tohi ʻe taha ʻoku ui ko e tohi ko ē ʻo e moʻui. ʻA ia ʻoku tauhi ia ʻi langi, tauhi ʻe he kau ʻāngelo. ʻA ia neongo e hala, pe tōnounou, pe ʻikai ke māʻopoʻopo, pe hamumu e kau tauhi tohi ia ko eni ʻi māmani, ʻoku ʻikai pē ke toe fehālaaki ʻa e kau tauhi tohi ia ko ia ʻi he langi. Ko e kau tauhi tohi foki ʻi māmani, ʻa e kau sekelitali, ʻa e kau kalake ko ia ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau kau ai. ʻOku nau fakamāʻopoʻopo e ngaahi lēkooti. ʻOku nau fakamāʻopoʻopo e ngaahi ouau ʻoku fakahoko ko ē ʻe kitautolu fakafoʻituitui mo fakafāmili. ʻOku nau fakamāʻopoʻopo ʻetau maʻu lotu. ʻOku nau fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue fakafaifekau, ko ʻetau tokoni ki he niʻihi kehe, ko ʻetau ngāue fakatemipale. Ko e ngaahi lēkooti ia ʻoku tauhi ʻi māmani. Pea ʻomai leva mo e tohi ko ia moʻui, pea sio leva ʻa Sione ia, ʻoku tutuʻu hake ʻa e niʻihi ko eni, iiki mo e lalahi mo e kakai kotoa pē. Pea fofola leva e ngaahi tohi ko eni, ʻo fai mei ai ʻa hota fakamāuʻi. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa hanu mo lāunga ha taha, ke fair pē ki he tokotaha kotoa. ʻO ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fakahoko ʻene fakamaau totonu ʻo fakavaʻe pea makatuʻunga ia ʻi he ngāue ko ia naʻa ta fai lolotonga ʻeta ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ko ia ʻa kitautolu. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe tuku hake ʻe he tahi ʻa e kakai mate naʻe ʻi ai, pea tuku hake ʻe he faʻitoka mo Hētesi ʻa e kakai mate naʻe ʻi ai, pea naʻe fakamāuʻi ʻa kinautolu takitaha ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. Neongo pe ko fē feituʻu naʻe mole ai hoʻo moʻui, pe naʻe mole ʻi ʻuta, pe mole ʻi tahi, pe vela koe ʻi ha feituʻu, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa naʻe hoko ki hoʻo moʻui, ʻe toetuʻu ʻa e tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, mo e tokotaha kotoa pē, ʻo ʻomai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ko eni, ke fakahoko e fakamaau ko ia ʻa e ʻEiki, ʻo ngāueʻaki e ngaahi tohi ke fai ʻaki hota fakamaau tuku. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe lī ʻa e mate mo Hētesi ki he ano ʻo e afi, ko eni ʻa e mate ʻanga ua. Pea ko e kotoa pē naʻe ʻikai ʻilo kuo tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui, naʻe lī ia ki he ano ʻo e afi. Ko e ano ʻo e afi ia ko e lea figurative pē, ko e fakatātā pē, ko e fakaʻilonga pē ia ʻo e faʻahinga mate ʻanga ua ko ia ʻe aʻusia ʻe he niʻihi ko ia naʻa nau sītuʻa pea mei he ʻOtua. ʻIkai ke pehē ʻoku ʻi ai ha fuʻu ano, pea ʻo laku ai tautolu, pea tau nofo ai vela he taimi kotoa pē, ʻikai. Ko e heli fai ki ai e talanoa ia ko eni. Ko e ʻomai pē ko e fakaʻilonga e faʻahinga mamahi te tau ʻi ai, ko e ʻuhinga naʻa tau ʻofa tautolu lahi ange ʻi māmani, kae ʻikai ke tau ʻofa lahi ange ki he ʻOtua. 2 Nīfai vahe 19 veesi hono 14 pehē ai: Ko ia te tau maʻu ha ʻilo haohaoa ki heʻetau ngaahi angahala kotoa pē mo ʻetau taʻemaʻa, pea mo ʻetau telefua, tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki. Pea ʻe maʻu ʻe he kau māʻoniʻoni ha ʻilo haohaoa ke nau fiefia ai, mo ʻenau māʻoniʻoni kuo fakakofuʻi ʻakinautolu ʻaki ʻa e anga haohaoa, ʻio, ʻaki ʻa e pulupulu ʻo e māʻoniʻoni, pe ko e pulupulu hinehina naʻa tau talanoa ki ai. Kimuʻa ko ē ke fakahoko ʻa e ngaahi tohi ia fakataumau, hanga hotau konisēnisi ʻo tautolu ʻo tomuʻa fakamāuʻi pē kitautolu. Tau ʻiloʻi lelei pē ʻe kitautolu ia ʻa e meʻa ko ē naʻa tau fai lolotonga ʻetau moʻui ko eni. Pe naʻe lelei, pe naʻe kovi, pe naʻe maʻa, pe naʻe taʻemaʻa, pe naʻe māʻoniʻoni, pe taʻemāʻoniʻoni, ʻikai ke puli ha taha ʻa e meʻa naʻa tau fakahoko lolotonga ʻetau ʻi he moʻui ko eni. ʻA ia ko e fakamaau fai mei he ngaahi tohi, kae tomuʻa fakamāuʻi pē kitautolu ia ʻe hotau konisēnisi. Toe hoko atu e lau, toe 2 Nīfai vahe 29 veesi hono 11. He ʻoku ou fekauʻi ʻa e kakai kotoa pē ʻi he potu hahake, pea ʻi he hihifo, ʻi he tokelau, pea ʻi he tonga, pea ʻi he ngaahi motu ʻo e tahi, ke nau tohi ʻa e ngaahi lea ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki kiate kinautolu. He te u fakamāuʻi ʻa e māmani ʻaki ʻa e ngaahi tohi ʻa ia ʻe tohi. Ko e tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue fakatatau ki he meʻa kuo tohi. Ko e ngaahi ngāue ʻoku tau fai fakatatau ki he ngaahi fekau, mo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e fono ʻa ia kuo ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua ke ta moʻui ʻaki lolotonga ʻeta ʻi heni. Ko e meʻa ʻe fai mei ai hota fakamāuʻi. Naʻa ta talangofua ki he ngaahi meʻa ko eni, pe naʻa ta angatuʻu fakafepaki taua ki ai, naʻa ta hanga fakamoʻulaloaʻi ʻeta moʻui, naʻa ta tukulolo kakato ki he ʻOtua, pe naʻa ta tukulolo kakato taua ia kia Sētane. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻe siofi ʻe he tangata fai fakamaau ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ta teuteu ki ai. Naʻe pehē foki ʻe he taha e kau ʻaposetolo ko ia ʻaho ni, ʻa Jeffrey R. Holland, pehē: ʻOku ou faʻa fanongo he siasi, ʻuhinga ni ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ki ha tokolahi ʻoku fefaʻuhi mo e meʻa ni. ʻOku ʻikai pē ke u feʻunga au. Lahi ʻeku tōnounou. Heʻikai pē te u lava ia ʻe au. ʻOku ou fanongo heni mei he toʻutupu, ʻoku ou fanongo ki ai mei he kau faifekau, ʻoku ou fanongo ki ai mei he kau ului foʻou, ʻoku ou fanongo ki ai mei he kau mēmipa fuoloa ʻo e siasi. Ko e fakamatala eni ʻa e tokotaha ko eni ki he ngaahi meʻa ʻoku ne fanongo ai ʻi hono fua ko ē hono fatongia ko e ʻaposetolo. ʻI he fefonongaʻaki ko ē ʻoku ne fai ʻi māmani, ʻo feohi ai pea milimiliuma ai mo e kakai kehekehe ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Mei he lalahi, iiki, ki he kakai fuoloa ʻenau siasi, kakai toe papi ului mai, ʻa e fehuʻi ko ia ʻo fekauʻaki mo e teuteu ko ē ʻoku tau fai. Hangē ʻoku ʻikai ke tau feʻunga. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e tokotaha ni. Hoko atu ʻene fakamatala pehē: ʻOku ou tui ki heʻene haohaoa, pea ʻoku ou ʻilo ko ʻene fānau fakalaumālie kitautolu. Teʻeki ke tau haʻu mei he ʻuluaki tuʻunga. Pea kuo ne ʻomai ha ivi fakalangi ke hoko ʻo tatau mo ia. ʻOku ou ʻiloʻi foki ʻi heʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai totonu ke tau fakasiʻia ai, pe tukuhifo pē kitautolu. ʻO taku koā ʻe hanga ʻe heʻetau fai pehē ʻo ʻave kitautolu ki he tuʻunga ʻoku finangalo e ʻOtua ke tau aʻusia. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he tangata ko eni, meʻa ke tau ʻiloʻi, kimuʻa ke tau haʻu ki he moʻui ko eni, naʻa tau tomuʻa moʻui tautolu mo e ʻOtua ko e Tamai, ko ʻene fānau fakalaumālie. Pea ko e faʻahinga tōʻonga mo e ʻulungaanga mo e ivi fakalaumālie naʻa tau fakatupulaki lolotonga ʻetau nofo ʻi he ʻuluaki tuʻunga, Tau haʻu mo ia ki heni. Ko e meʻa ʻoku fakatokanga mai ko ē tangata ko eni. ʻOua te tau hanga fakasiʻisiʻi. ʻOua te tau pehē ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha mālohi feʻunga. Lolotonga ʻetau ʻi heni, neongo naʻe fanauʻi kitautolu ʻe he ngaahi mātuʻa kehekehe. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu e tangata ko ē ke tau manatuʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi ivi fakalangi ia, naʻa tau haʻu kitautolu pea mo ia. Hoko atu ʻene lau. ʻIkai. ʻOku ou ʻamanaki pē te tau loto fakatomala mo holi ke fakatupulaki maʻu pē ʻetau anga māʻoniʻoni ʻi hotau loto. Ko e taha e ngaahi teuteu mahuʻinga te tau fai, ke fakatupulaki ʻa e holi, ke ako ʻene folofola, ke makatuʻunga ai ha fakatupulaki ʻa e liliu hotau ʻulungaanga. Ke toe lelei ange, ke kehe ange mei he ʻaneafi, ki he ʻaho ni, ki he kahaʻu. Ko e meʻa ē ʻoku ou fakaʻamu ko ē te tau lava ko ē ke fai ke tau teuteuʻi ai kitautolu ki heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Hoko atu ʻene fakamatala pehē. Ke tau lava ʻo tulifua ki ha taumuʻa ke fakalakalaka. Ko e taumuʻa e moʻui ia ko eni ke tau fakalakalaka. Hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga ʻoku ou manako ai he taimi ni ko e pikapolo. Pea ki hoku loto ko ē ke u fakalakalaka ʻeku ʻilo ki he pikapolo, mo ʻeku fakahoko ʻa e sipoti ko eni. ʻOku ou maʻu e faingamālie lahi ke u sio ai he YouTube, ki he ngaahi fakahinohino ʻa fekauʻaki mo e vaʻinga ko eni. Pea u hanga leva ʻe au ʻo save tokua. Tuku mavahe ia ki ha ngaahi faile. Ke u toe foki ʻamui ange ke toutou sio maʻu pē ki ai. Ke ne tokoniʻi au ke fakatupulaki. He ko e moʻui ia ko eni, fiemaʻu ke tau fakatupulaki. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fai. ʻI he ngāueʻanga ʻoku tau ngāue ai, fakatupulaki hotau ngaahi talēniti, ngaahi meʻafoaki ʻoku ne ʻomai, fakatupulaki ʻetau ngāue fakalaumālie, fakatupulaki ʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau, fakatupulaki ʻetau liliu ko ia mo e fulihi ʻetau tōʻonga moʻui mo e anga ko ia e lea mo e ngaahi ngāue ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau pehē nautolu he mau vaʻinga pikapolo. Ko ʻene haʻu pē ʻana ia ke foʻi tātā pē ia. Mahalo ʻe sai ia kapau tau singikolo pē tama ia ko ia. Ko e taimi ʻoku fai ko ē tau tāpolo ia, ʻoku ʻi ai leva fetokoniʻaki mo fefalalaʻaki ʻe he ongo tama ʻe ua ko ē ʻoku na vaʻinga. Pea kapau ʻe haʻu leva e tama ʻe taha ko ʻene ʻaiʻai noa ia pē ʻana ia, te ne uesia leva ia ʻa e anga ko ia ʻo e feʻauhi te na fai, pea mo e vaʻinga ko ia ʻoku na fai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke feinga moʻui ke fakalakalaka. ʻIkai ke pehē ke te aʻu ki he tuʻunga fakaprofesinale, ka ʻi ai pē ʻaho ʻoku ʻi ai e kiʻi fakalaka. Pe ko e kiʻi manga, pe ko e manga ʻoku lahi ange, pe ko e lele, ka ʻoku ʻi ai e fakalaka ʻi he moʻui. Ko e teuteu fakalaumālie ko ē ʻoku tau fai ko ē ki heʻene hāʻeleʻanga mai, ʻe fiemaʻu ia ke ʻoua naʻa tuʻu maʻu, ke ʻoua naʻa lele laini tatau pē. Fiemaʻu ia ke fakalakalaka ki ʻolunga. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi, te aʻu ki ʻolunga, ʻoku kiʻi holomui hifo, ʻalu hake ki ʻolunga. Ko e taumuʻa ia, ke ʻoua naʻa ha taimi ʻoku lele tatau pē, pea ʻalu ki lalo. Hangē ko e ngaahi lipooti ko ia, ngāueʻaki mei he ngaahi uooti, ko e meʻa ko ia ko e key indicators. Pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ne talaange ki he kau taki, anga e tuʻunga ko ia ʻa e uooti. Pea ʻi ai e ngaahi kalafi ʻoku ʻomai ʻoku sio ki ai e taki. Pe ʻoku ʻalu koā ki ʻolunga e ngāue, pe ʻoku lahi ange pē ʻene lele hangatonu mo ʻene ʻalu ki lalo. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata ko eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ke fakalakalaka ʻi ha founga heʻikai kau ai haʻatau fai ha meʻa ʻe ola kovi ki hotau sino, pe te tau ongoʻi māfasia mo holoki ai ʻetau ongoʻi lototoʻa. Fai ngaahi meʻa ke tau fakalakalaka fakatuʻasino, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakatuʻasino. He ʻoku mahuʻinga foki ʻa e fakatuʻasino ʻene fengāueʻaki ko ia mo e fakalaumālie. Kapau te ke mahamahaki fakatuʻasino, pe te u mahamahaki fakatuʻasino, ko e hā e meʻa ʻe hoko ki heʻeku ngāue fakalaumālie? Hangē ʻe tōʻohi, ʻe tōmui, ʻe tuai ʻa ʻeku ngāue fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku mahamahaki ʻeku fakatuʻasino. Tamai ko eni. Mahuʻinga ke tau tokangaʻi ʻetau moʻui lelei fakasino. Fakamālohi sino. Tau ʻalu ki he sipā, hikihiki. Lele he treadmill, ʻakaʻaka pasikala, tau ō vaʻinga sipoti, pikapolo, ʻa ia mahalo vaʻinga ʻoku manakoa taha he taimi ni, he kuo momoko foki. Ko e pikapolo, pau ke pasiketipolo, volipolo, ko e hā pē faʻahinga, pe ko e lue lalo, pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke lava ke tokoniʻi koe ke moʻui lelei ho sino. Ko hono ʻuhinga, he toe moʻui lelei ʻe vave ange ai, ʻe toe māsila ange ai, ʻe toe fakavavevave, fakalakalaka ai ʻetau ngāue fakalaumālie. Hangē ko hono fakamālohiʻi ko ia, fakamālohisinoʻi ko ia hotau uouá, ʻoku ʻi ai pē fakamālohisinoʻi ko ia hotau ʻatamai. Ke māsila hotau ʻatamai mo e manatu mo e ʻilo, fiemaʻu ke lau tohi. Ke lau tohi, tatau ai pē pe ko e tohi hā. Tohi fakatakimuʻa, ko ha tohi talanoa, ko e folofola. Pe ko e hā e faʻahinga tohi ʻoku ke lau ai. ʻI hoʻo ako ko ē ʻa e tohi, ʻo laka ke fakamoleki ha taimi ke lau tohi he ʻaho kotoa pē. ʻOku hanga he activity ko ia ia ʻo fakamālohisinoʻi, pea fakamāsilaʻi hotau ʻatamai. Tau sio kia Palesiteni Nelesoni. ʻE taʻu 100 ia he taʻu kahaʻu, ʻoku kei māsila pē ʻa e ʻatamai. Toenga kau palōfita mo e kau ʻaposetolo, 90, 80, kei māsila pē ʻa e ʻatamai. Ko e ʻuhinga ko e fakamālohisino ko ia ʻoku nau fai, fakatuʻasino, fakaʻatamai, mo e fakalaumālie. Fakamālohisino fakalaumālie, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku totonu ke tau fai, pea tau ʻahiʻahiʻi, tau experiment, tau hanga ʻahiʻahiʻi ʻi heʻetau moʻui. ʻE makatuʻunga ai ʻetau fakamoʻoni ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko ia. Pea makatuʻunga ai ʻetau fakalakalaka ʻetau moʻui fakaʻaho ʻaki ʻa e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e fakalakalaka fakalaumālie te tau aʻusia. Te u fakaʻosi ʻaki ʻene lea ʻa e konga ko eni naʻa ne pehē ai, ʻE kāinga, ʻoku tau fai feinga kotoa pē ke moʻui fakakalisitiane ange, ʻo mahulu ia he meʻa ne tau anga ko ia ki ai. ʻIkai ke tau kei nofo hotau ʻulungaanga motuʻa, ka tau feinga ki ha moʻui foʻou. Kapau te tau lea totonu ʻaki eni mo feinga ke fakalakalaka, ʻoku ʻikai ke tau mālualoi, ka ʻoku tau kei tangata pē. ʻOfa ke ʻoua naʻa tau tuku ke hanga ʻe hotau ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa e kau tangata pe fefine lelei taha ʻi hotau ʻātakai he matelie, ʻo ʻai ke tau taʻefalala ai ki he ngaahi moʻoni ʻo e ongoongolelei, ʻa e moʻoni ʻo e siasi, ʻa ʻetau ʻamanaki lelei ki hotau kahaʻu, pe ko e malava ke maʻu e anga fakaʻotua. Kapau te tau vilitaki, ʻe toki fakaʻosi mo fakakakato hotau fakaleleiʻi ʻi ha taimi he taʻengata, ʻa ia ko e fakaʻuhinga ia ʻo e Fuakava Foʻou ki he haohaoa. Ko e fakatokanga eni ʻoku ʻomai ko eni ʻe he tangata ko eni. ʻI heʻetau teuteu ʻi he taimi ni ʻoku tau sio ai ki ha niʻihi ʻo e kāingalotu, pe ko ha niʻihi ʻo ha kau taki, ʻoku hāsino mei heʻenau ngaahi tōʻonga mo e lea ʻoku nau fai mo e founga fakatakimuʻa ʻoku nau ngāueʻaki, ʻoku nau hanga ʻe kinautolu ia ʻo fakafeʻātungiaʻi. ʻOku nau hoko kinautolu ko e fakalaveaʻi kitautolu ʻi heʻetau ngāue ko ē mo ʻetau feinga ke teuteuʻi kitautolu ki he hāʻeleʻanga mai. ʻOku ʻi ai e taimi ni ʻoku tau hanga fehuʻia pe ʻoku moʻoni koā ʻa ʻene ongoongolelei. Ko e siasi moʻoni koā eni ʻoku tau kau ai, ʻa ia naʻe toe fakafoki mai ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita, pe ʻikai. ʻA ia ko e fakatokanga ʻoku fai ki he kulupe ua ko eni, kia tautolu ko ia ʻoku tau nofo ʻo siofi e niʻihi ko eni, mo e niʻihi ko ia ʻoku nau ngāue ʻi he tuʻunga ko eni. Ke tau hanga ʻo tokangaʻi ʻetau lea, ʻetau tōʻonga, mo ʻetau ʻulungaanga, mo e founga fakatakimuʻa ʻoku tau ngāueʻaki ʻi ʻapi, pea ʻi ʻapisiasi. Ke hoko kitautolu ko e fakafiemālie, ko e fakanonga. Ke ʻikai ke hoko kitautolu ko e fakalavea ki he kāingalotu. Ke makatuʻunga ai haʻanau nofo ʻi ʻapi. Pe te nau ʻalu nautolu ki he ngaahi uooti papālangi, pe te nau ʻalu nautolu ki ha uooti Tonga pē taha ʻoku ofi mai he feituʻu ko ē ʻoku nau nofo ai. ʻOsi hoko ia, pea ʻe kei hoko pē ia. ʻOsi hoko ia kimuʻa, naʻá ku ʻosi mamata au he uooti naʻe tāmateʻi ʻi homau siteiki, ko e ʻuhinga, ʻoku ʻalu e kāingalotu ia, ko e ʻuhinga ko e tōʻonga ko ia ʻa e kau taki. ʻOku ʻi ai e ngaahi uooti ʻi he ʻaho ni ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻa e ngaahi siteiki kehe ia ʻi Sōleki ni ʻoku hoko ai e meʻa tatau. Mahalo ko e lotu ia Sāpate, mahalo ka ʻi ai e toko 20. Neongo fuʻu kāingalotu, meimei toko 200. ʻAlu e konga lahi ia ki he uooti ʻe taha. Ko hono ʻuhinga, ko e fakalavea ko ia, mo e taʻetokanga ʻa e taki. Ko e meʻa ʻoku fakatokanga mai ko ē tautolu ki ai, ʻi heʻetau teuteu ko ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻosi ʻetau ʻi ai ʻoku pehē ai. Kapau ʻoku tau ʻosi kia velenga ʻetau ngāue, te tau maʻu ʻa e nāunau fakasilesitiale. Tau ako ʻi he ngaahi folofola kehe, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi nāunau. ʻOku ʻi ai e nāunau kehekehe ʻo e māhina, ʻo e fetuʻu, ʻo e māhina, pea ʻoku kehekehe ongo nāunau ko eni, kae ʻumaʻā foki ʻa e kehekehe ʻo e nāunau ʻo e laʻā heʻetau talanoa ki he ngaahi tohi mo e ʻipiseli ko ē naʻe fai ʻe Paula naʻa tau situʻa mei ai. Ko e fakamahino ia kiate koe pea mo au, tā ko e ngāue ʻoku ta fai mo e teuaki ko ē ʻoku ta fai ki heʻene hāʻeleʻanga mo e fakamaau. Hili ko ia e ngaahi pale ʻe ʻomai kiate koe pea mo au. ʻA e ngaahi nāunau mo e ngaahi feituʻu ke ta ʻi ai. Ko e nāunau ʻe taha, ko e nāunau ʻo e fetuʻu. ʻOku nofo ai e niʻihi ʻoku nau feʻunga mo e nāunau ko ia. Ko e nāunau hono hoko, ko e nāunau ʻo e māhina, ʻoku nofo ai e niʻihi naʻe feʻunga ʻenau ngaahi ngāue ʻanautolu mo e nāunau ko ia. Pea ko e nāunau māʻolunga taha, ʻa e nāunau ko ia ʻo e laʻā, pe ko e fakasilesitiale. ʻA ia ko e nāunau ʻo e fetuʻu, tau ui ʻe tautolu ko e nāunau fakatilesitiale. Nāunau he māhina, ko e nāunau fakatelesitiale ia. Pea nāunau fakaelaʻā, ko e nāunau fakasilesitiale ia. ʻA ia ʻoku tau ʻamanaki kotoa pē, kapau te tau ʻosi kia velenga ʻetau ngāue, ʻofa pē ke tau maʻu ʻa e nāunau ko ia. Peesi Fakahā vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 4. Pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou. He kuo mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tahi. Pea ko au Sione, ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he ʻOtua ʻi he langi, kuo teuteu ʻo hangē ko e taʻahine kuo teu ki hono ʻeiki taʻane. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi, ʻoku pehē, Vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai. Pea ʻe nofo ia mo kinautolu, pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Ko e meʻa ʻe hoko ki he niʻihi ko ia te nau aʻusia ʻa e nāunau ko eni fakasilesitiale tau talanoa ki ai. Fakahā vahe 21 veesi 6 ki he 8 pehē ai. Pea ne pehē mai kiate au, Kuo fai ia. Ko au, ko e ʻĀlifa mo ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Te u foaki taʻetotongi mei he matavai moʻui kiate ia ʻoku fieinu. Ko ia ia ʻe ikuna, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea te u hoko hono ʻOtua, pea ʻe hoko ia ko hoku foha. Ko e niʻihi ko ē te nau maʻu e nāunau fakasilesitiale, te nau fononga, te nau feohi, te nau nofo, te nau fanongo ki he leʻo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku nau maʻu e totonu ke ui e ʻOtua ko honau ʻOtua, pea hoko kinautolu ko honau foha mo hono ngaahi ʻofefine ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi. Ka ko e loto foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalielia, mo e kau fakapō, mo e kau feʻauaki, mo e kau fiemana, mo e kau tauhi tamapua, mo e loi kotoa pē, ko honau tofiʻa ʻoku ʻi he ano ʻoku vela ʻi he afi mo e sulifa, ʻa ia ko e mate ʻanga ua. Kehekehe ia e niʻihi naʻa nau mateakiʻi e fakamuʻomuʻa e ʻEiki, mo e niʻihi naʻa nau situʻa ko ia meiate ia. Tokāteline Fuakava 76 veesi 69 ki he 72 pehē ai. Ko kinautolu eni ko e kau tangata angatonu, ʻa ia kuo fakahaohaoa ʻia Sīsū, ko e fakalaloa ʻo e Fuakava Foʻou. ʻA ia naʻa ne fakahoko ʻa e fakalelei haohaoa ko eni ʻi he lilingi hono taʻataʻa ʻoʻona. Ko e niʻihi eni kau angatonu naʻe fō honau ngaahi kofu ʻi he taʻataʻa ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ko e fakalelei ko ia naʻa ne fai. Pea hoko atu e lau e veesi. Ko kinautolu eni ʻoku fakasilesitiale honau sino. ʻA ia ko honau nāunau, ko e nāunau ia ʻo e laʻā. ʻIo, ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku māʻolunga taha pē, ʻa ia ko hono nāunau kuo tohi ʻo pehē, ʻoku sīpinga ki ai ʻa e laʻā ʻi he ʻatā. Tā ko e niʻihi ia ko ē, kapau te tau kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, pea tau fai ʻosikiavelenga, fakamātoato, vilitaki, tuiaki, ʻo kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, te nau maʻu e nāunau fakasilesitiale. ʻA ia ʻoku fakataipe ki ai ʻa e huelo ko ia ʻo e laʻā, ʻoku ta anga maheni mo ia, ʻoku hoko ko ia ko e maama ʻo e ʻaho ʻoku ta nofo ai. Ko e fakahinohino mo e fakahā naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ke lava ke fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻa e fakahinohino mo e tapou mo e akonaki naʻe fai ʻe Sione ʻi he tohi ʻa Sione Fakahā. Kapau te tau kātaki, pea tau nofo maʻu ʻi he ʻOtua, te ne hanga ʻo fakanāunauʻi ʻa kitaua ʻa e nāunau ʻuluaki, ko e nāunau fakasilesitiale. ʻI he ʻaho ni tau talanoa ai fekauʻaki mo e moʻui ko ia ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kitautolu, ke fakamavaheʻi kitautolu pē ngaahi angahala ko ia ʻa māmani, ʻaki ʻetau sio mo ʻetau ako e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua ʻo teuteuʻi koe pea mo au ki he ʻaho ko ē ʻene toe hāʻele angaua mai. ʻIkai ke ngata heʻene teuteuʻi kitaua ke ta ʻuna loto mo ta sio fakamamaʻu ki he ʻaho ko ia. Ka ʻo ka hoko e ʻaho ko ia, pea fakamaauʻi kitaua mei he ngaahi tohi, ʻofa pē te ta maʻu ʻa e pale ko ia, ko e nāunau fakasilesitiale, ʻa ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuaki mai maʻa koe pea mo au. Kimuʻa ke fakaʻosi ʻetau pōtalanoa he ʻaho ni, ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi mei he motuʻa fai polokalama ko eni kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga peesi Honuaki Nālalapu. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou muimuiʻi ʻa e peesi ko eni, ko e ngaahi tohi, mo e ngaahi fakalotolahi, ko e ngaahi fakaʻaiʻai, mo e ngaahi maʻu ivi ʻoku ou maʻu pea u ongoʻi ko e ngaahi lotu, mo e ngaahi ʻaukai ʻoku mou fai, koeʻuhi ke tokoni ki he polokalama ʻoku tau fai. ʻOfa pē te tau fai fononga mo tau situʻa mei he 2023. ʻOku ʻi ai e taha e ngaahi taumuʻa ʻoku tau fokotuʻu ki he 2024, ke tau lava ke tau fekumi ki he maama ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ange, toe lelei ange, ʻa ia ko ʻene ngaahi folofola. ʻA ia ke tau fokotuʻu ha taimi pau ke tau ako fakaʻaho, fakafoʻituitui, fakafāmili ai ʻa e Tohi ʻa Molomona ʻi he taʻu ko ia. Ka hoko mai, ʻofa muʻa ke fofonga malimali mai ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, pea fakakoloa ʻaki kimoutolu ʻa e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni, ko e ʻuhinga ke fakafaingofuaʻi pea fakaʻataaʻi hotau taimi, ke lava ke tau fai ai ha tokoni maʻa ha niʻihi kehe, ke lava ke fakaafeʻi maʻa ha niʻihi kehe kia Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu e fiefia tatau ko ia ʻoku tau maʻu, mo e ngaahi tāpuaki ko ia kuo teuaki pea tokonaki ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni.